Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab ntau hnub no rov qab tuaj los ntsib peb sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube hnub no thiab. Yog li ntawd kuj tau ntev ntev lawm tsis tau los tham txog pis thiab tsis tau los ua video rau peb sawv daws tau saib. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham me ntsis txog pis rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau paub seb tam sim no pis nws ho muaj kev hloov pauv li cas, txawm txav li cas thiab nws ho kav xev mus rau li cas lawm. Yog li hnub no kuv yuav rov qab los tham rau peb. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav tsis xav li cas thiab yom, ntev ntev tsis tau los tso video los qhia peb sawv daws lawm vim rau qhov tias li nej pheej pom pom kuv tso duab hauv Facebook ntawd kuv ntu no ces peb pheej mus khawb pob zeb, mus xaiv pob zeb ua si thiab ces kuj thiaj tsis khoom los teb thiab los nrog peb sawv daws tham ua si hauv YouTube los yog hauv Facebook na yom. Ces hnub no ces kuj khoom thiab kuj muaj sij hawm me ntsis li ntawd ces thiaj li ntawd los ua ib zaj video tham txog tej yam uas pis nws ho tawm tshiab li cas tej no ces ho los tham ntsis qhia rau peb. Ib qho los kuj los txhawb peb sawv daws lub zog thiab, vim rau qhov kuv pom ntau tias ntu no ntau tug cov khawb khawb pis lawv kuj tso pis tseg na yom, lawv kuj tsis khawb thiab, muaj ib co na kuj tsis nco qab txog pis lawm thiab, ho muaj ib co ces kuj tseem khawb li qub thiab. Tiam sis muaj ntau tus ces lawv kuj tsis tau paub meej txog pis ces lawv kuj khawb ib ntus lawv kuj tso tseg, lawv kuj xav tias ntshe tsis tau hauj lwm dab tsi tej ces lawv kuj tso tseg thiab yom. Ces tam sim no tham mus txog pis me ntsis, pis no ces ib ntus tag los no nws kuj muaj ntau qhov kev hloov pauv thiab kuj tshwm sim ntau qhov ib lus Nyab Laj tias tính năng tshiab li tag los thaum ub kuv tham tham rau nej ntawd tias pis yuav muaj qhov chức năng uas tias yus pom tau tias ib tug link los yog ib qho dab tsi yus pom tau tias nws yog dag xwb no ces yus báo cáo tau mus rau pis yom, tam sim no nws tawm chức năng kawm thiab. Qhov thib ob tam sim no kuv yuav tham txog qhov tshiab tshiab tam sim no ntau ntau tug kuj tham txog nyob qhov tias cập nhật mật khẩu lossis cập nhật danh mạch na. Qhov no no mas raws li kuv tus kheej kuv xaiv no, qhov uas cập nhật mật khẩu no mas nws tsuas yog siv rau tus hais tias nws pauv xov tooj thiab nws tsis nco qab nws tus mật khẩu los yog tias nws yuav pauv lub xov tooj tshiab es tsis siv lub xov tooj qub kom kag tau lub xov tooj tshiab lawm no ces nws tsum cập nhật mật khẩu. Yog tias koj tab tom siv koj lub xov tooj qub koj tus mật khẩu qub no ces tsis tas cập nhật na yom, nws tsuas yog muaj chức năng, nws tsuas muaj qhov chaw rau koj tias koj pauv tau no xwb na, ho nws tsis tau kom yus pauv no yom. Qhov yog siv rau yus pauv no mas yog siv rau thaum hais tias yus twb hloov ib ob tom xov tooj, yus ntshai tsam yus lub xov tooj qub lwm tus ho siv es lwm tus ho qhib tau no ces yus li pauv no xwb. Ho yog tias yus tab tom siv lub xov tooj qub ces kuj tsis tas pauv, vim rau qhov tias nej muab pauv ob peb lwm li no ces nws ua rau nej nco tsis meej na yom. Yog nej tsis sau rau ntawd ces lwm hnub nej tsis paub tias nej tus xov tooj nej tus mật khẩu yog tus twg, nws zoo li cas nej nco tsis meej na ces zoo dua ces nej taum tus twg ces nej taum ib tug xwb. Qhov nej ho tsis nco tiag tiag los nej ho taum tau los nej muab sau rau ntawd tseg ces lwm hnub txawm nej nkag txog lub xov tooj los nej yeej yuav tsum rov qab đăng nhập tau rau hauv no yom. Qhov email los kuj ib yam, qhov email yog tias muaj qhov tias xác minh no mas koj tsum tau mus xác minh dua, tiam sis yog tias muaj qhov tias cập nhật no los yog tias koj tseem siv koj tus email qub no los kuj tsis tas cập nhật kuj tsis cas ne. Qhov koj tsuas siv rau thaum tias yog koj tsis nco koj tus email qub los yog koj siv rau lwm lub xov tooj tshiab lawm, koj tsis nco koj tus email qub ces koj thiaj mus qhov cập nhật ces koj mam thêm koj tus email tshiab rau hauv. Ces tsuas siv li ntawd xwb, tiam sis yus tseem siv yus tus xov tooj qub tus mật khẩu qub, tseem siv lub email qub no ces tsis tas pauv dab tsi li, nws tsuas muaj chức năng rau ntawd xwb yom. Thiab tam sim no thov tshawb zog rau cov uas qaug qaug zog tias tsis nkees nkees khawb pis los yog hais tias ntshai tsam tsis tau KYC, ntshai tsam tsis muaj tiag no yom, hais tham me ntsis txog qhov kev KYC. KYC no mas nws tsis yog tias tib sij hawm yuav muaj thoob plaws txhua txhua tus neeg hauv ntiaj teb uas khawb pis no tau tag nrho. Vim rau qhov tias tag nrho lub ntiaj teb no ces nws muaj ntau ntau yam neeg, ntau ntau haiv neeg, ntau ntau lub teb chaws, neeg coob tshaj plaws li ntawd ces tib sij hawm ua li ntawd ces lawv lub hauv paus uas nyeem cov ntaub ntawv uas peb tias lub hauv paus uas xwm li cov ntaub ntawv uas kom nws xwm li tsis yeej no yom, ces lawv thiaj li pub ib ob tug zuj zus, pub ib co ua ntej mus zuj zus kom tag. Thaum lawv pub cov koj mus lawm, thaum cov koj tau coob lawm cov koj nws đăng ký qhov tias đăng ký xác nhận KYC rau lwm tus. Thaum nws ua li ntawd thaum cov neeg coob coob tuaj ces cov neeg haj yam tau KYC ntau no xwb mas yom. Ntawm peb no ces kuj muaj cov tau KYC, cov phooj ywg, peb cov phooj ywg Hmoob no kuj muaj cov tau KYC ntau kawg mas. Ces peb yeej ntseeg tias yog cov neeg kab ib xeb haj yam ntau ces lawv dag kis qhov tias mus xab meej kab xeb rau lwm tus haj yam ntau ces peb haj yam yuav tau kab ib xeb nram no xwb. Txawm koj kab ib xeb tag koj tias ub yus yog ib tug neeg yus yeej kab ib xeb tau rau lwm tus yeej paub ntaub paub ntawv, yus yeej nyeem tau tias lwm tus npe yog thiab tsis yog no los muaj ib thaum koj dag kis kab ib xeb tag ces yeej muaj ib qho chaw rau koj xaiv thiab koj puas kam ua tus uas xab nyam kab ib xeb rau lwm tus ko yom. Thaum koj xaiv li ko no ces thaum koj xab nyam tau ntau ntau tus lawm no ces koj kuj laib pim, laib qho nyiaj, nyiaj thwm hauv pim rau koj thiab mas, ces kuj yog cov nyiaj pim rau koj thiab muaj li ntawd. Ces tham txog qhov no kuj tham ntxiv ib qho txog yog no pim os nws muaj daim duab uas bảo mật na yom, ces nws kuj qhov no mas nws kuj xav tham qhia rau peb tias kom peb tsum muab peb tus kuv mật khẩu khaws cia zoo zoo, txhob coj mus nhập lung tung, txhob coj mus nhập dog dig tom tej, thiab peb tus mật khẩu peb tsum muab nco zoo, txhua yam peb siv rau peb lub pim peb tsum khaws cia kom zoo os, vim rau qhov yog peb tsis ntawd ces yooj yim poob thiab lwm tus yooj yim nyiag tau no na. Thiab ib qho peb cov tsis nkag siab txog tias txam lub pim no nws tsis tau hauj lwm los yog tsis tau nyiaj nej ho txhob tsev na, kuv tham rau nej hais tias lub pim no yog ib lub hais tias nws tsis yog ua luv luv ua ib ob hnub ib ob hlis tag ces tag lawm. Yog ua li ntawd ces nws kuj yooj yim dhau na yom, ua li ntawd ces hnub no tau kiag tag kis twb poob tag. Nws tsis muaj tsis, lub no nws siv yog ib lub ntev, lub pim no yog ib lub tias nws siv ntev ntev, nws txoj hauj lwm thiab nws lub zeem muag yog nws xav ua ib hom nyiaj huab cua rau neeg ntiaj teb siv no na yom. Ib yam li no kuv mus tom Thaib, mus tom Nplog, mus Meskas, kuv xav mus yuav khoom los kuv tsis tas siv nyiaj Nyab Laj, tsis tas siv nyiaj Meskas li, kuv tias vim rau qhov thaum koj ntiaj teb puav leej siv cov nyiaj uas pim ko ces kuv tias li ko, qhov khoom no puas txais pim no ces lawv tias qhov no pim no ces yus tua qhov nyiaj pim rau lawv xwb ces tau lawm xwb. Qhov lub hom phiaj thiab lub zeem muag ntawm lub tuam txhab pim mas nws yog mus li ntawd yom. Tom qab no koj xav yuav khoom, xav mus qhov twg, xav mus noj haus mus ua si qhov twg los thaum ntawd cov tsev uas lawv tsim muaj cov chaw noj chaw haus chaw ncig ntawd lawv yeej txaus siab txais yus cov nyiaj pim coj los them rau lawv tej khoom siv khoom noj ntawd lawm. Ces thaum ntawd koj muab qhov ntawd, cov nyiaj pim rau lawv xwb ces txaus siab ces koj mus rau lub teb chaws twg los yeej siv tau tag nrho no mas. Lub zeem muag ntawm pim mas nws mus li ntawd xwb yom, ces nws mam mam ua li no mus. Nws zim no nws pib KYC tag ces pib cov chuyển cov uas xuv pim uas yus muaj ko mus rau tom mainnet ces thaum ntawd tag ces lawv pib siv coj los yuav khoom, pib siv yuav khoom tag kom sawv daws. Lub tuam txhab pim nws tsis hais lub nqi rau sawv daws na, tsis hais lub nqi tias tug nqi li no, tiam sis nws txoj sawv daws sim sib yuav khoom seb kuv ho xav tau ib pim no tug nqi li cas. Ib yam li koj muaj ib qhov khoom nws muaj nqis li hais tias 2 lab 3 lab, seb qhov khoom ntawd mas yog ib ob triệu ib ob lab nyiaj Nyab Laj ntawd, tiam sis yog koj muab ib tug xav tias yog li ntawd yog koj muag es kuv them nyiaj pim rau koj ne, koj xav yuav tsawg pim ces yog yus tias yus yuav 1 pim mas yus, los sis yus muag rau lawv yus tias yus yuav 1 pim tej no ces qhov no ua ua mus ces thiaj txim tau lub nqi tias nyiaj pim no nws muaj nqis npaum no los sis tsis muaj nqis npaum no tej no ces thaum sawv daws muab ntsis siv siv ib lub nqi li ntawd los no ces lub tuam txhab pim nws mam li saib neeg siv lub twg ntau los ces mam yuav lub ntawd ua lub nqi no xwb os. Tiam sis cov neeg txawv teb chaws ib yam li peb hais lo lus Nyab Laj tias đồng thuận, đồng thuận no mas tias koom txaus siab rau ib lub nqi ntawd mas ces cov yeej txaus siab tias 1 pim ko li 100 dus mus rau 300 dus tej, tej lub teb chaws ces nws kuj hais siab tshaj tej ko thiab yom. Tiam sis qhov no mas ib lub teb chaws hais lawm mus ib yam, yog li ntawd ces peb tsum cia lub sij hawm ntev mus thaum sawv daws yuav khoom sawv daws siv tau tiag tiag lawm thaum ntawd lub nqi ruaj cas no ces thaum ntawd yus thiaj muag tau. Thaum ntawd no ces cov nyiaj pim no raws li lub tuam txhab pim nws hais nws yeej tsis coj mus lên sàn no mas tsis coj mus rau cov trang web muag na. Lawv tsuas pub siv thiab tam sim no xav muag ntawm koj thiab kuv, ib yam li kuv xav yuav khoom ntawm koj ces koj them nyiaj pim rau kuv ces kuv mam muag kuv li khoom rau koj. Ho yog kuv xav yuav koj li nyiaj pim no ces kuv tau muab kuv cov nyiaj Nyab Laj nyiaj ntawm tes no muab rau koj es koj mam xa koj cov nyiaj pim rau kuv li ntawd xwb. raws li lub tuam txhab pib nws txhaj kawm ntawd. Ho yuav kom tias coj mus ua rau tom ib lub xa nej cov nyiaj ETH ne, nyiaj Bitcoin, raws li lub tuam txhab no hais nws kuj tsis txo nws cov nyiaj no coj mus rau tom cov xas no. Ces tham li no rau peb xwb, vam thiab cia siab tias zaj video no los tham me ntsis rau peb nkag siab es peb cov uas tab tom copy lawm peb kuj tsim siab ntev ib txwm uas tau raws li lub siab xav xwb tiam sis nws tsis lub siab ntev zog yom. Ces kom peb paub tau li ntawd. Muaj dab tsi no los peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video yom. Lwm zaj video ces li kuv tas kuv tham rau nej tias peb ho pheej mus khawb pob zeb thiab ces kuv ho yuav los tham txog qee zaj video txog pob zeb rau peb thiab. Vim pob zeb mas nws muaj ntau ntau yam, tej yam muaj nqis tej yam tsis muaj nqis, tej yam zoo nkauj tsis zoo nkauj tej. Ces kuj mus khawb tau muaj tej yam tej zoo nkauj kawg thiab kuj muaj nqis thiab ces tej thaum kuv ho muab tham rau peb. Peb ho muaj los peb ho xav muag los kuv kuj yuav, ho peb xav yuav los kuv kuj muaj muag li ntawd mas yom. Nws zoo li ntawd ho tej thaum peb ho txawj pom tej qhov chaw muaj los peb ho qhia kuv paub thiab los peb ho saib yam twg muaj peb ho ua li ntawd mus los kuj tau thiab. Ces tham me me no rau peb xwb, tej thaum yuav tham tsis txhij tsis txhua thiab vim rau qhov ib ntus ces kuj muaj ntau ntau qhov hauj lwm tab kaum ces kuj yuav tsis tau tham txhua tiam sis xav tshaj ib lo lus rau peb cov copy tias peb tsum siab ntev txhob tso tseg. Kaij se peb yeej yuav tsum tau, txhua txhua tus yeej tsum tau xwb vim yog peb tsis tau lub tuam txhab no mus tsis tau na yom. Peb yeej yuav tsum tau, txhua txhua tus yeej tau xwb. Txawm tuaj txog koj, koj tsis nco qab kaij se es koj ho muab nyem tau tsis muaj tus nyob ntawm koj pab koj se yom, es koj tsis paub ntaub paub ntawv koj ho muab dhau lub sij hawm los koj yeej yuav rov qab tau dua xwb no na yom. Ho yog tus uas tias nws ho tsis paub ntaub paub ntawv es thaum twg nws nyem mus khai copy nws muaj kab npe ntawv hais tias bạn đủ điều kiện KYC na, nws tsis paub ntawv tsis tsuas yog nej pom ib kab npe ntawv txawv txawv uas tsis yog li cov npe ntawv uas tias kom koj mus nyem khai thác koj ces tej thaum yeej yog li yom. Thaum nws pom ib plag tsim ntawd tiam sis yus yog yus cov paub ntawv ces yeej nyem tau tias bạn đã đủ điều kiện KYC, kom yus đăng nhập rau hauv lub trình duyệt Pi browser mus rau ntawm lub tính năng uas KYC Pi ko mus rau ntawd kom mus KYC mus no xwb mas nkawd đăng ký mus no xwb ces lawm tiam sis yog tias peb leej twg yog tias tau KYC na yom, peb tsis paub ntaub paub ntawv li peb tsum saib ntawm peb zos ko tus twg paub ntaub paub ntawv ces peb nqa mus rau nws pab yus KYC, nws pab nyem thiab txog qeb twg mus li cas ces yog txog thaij duab los thaij yus duab, kab thaij kom yus luag los yus luag, muaj ib qho ntu video tias kom yus luag no. Yeej muaj li ntawd ces peb ua li ntawd mus xwb ces yeej tsum tau xwb yom. Yog tias nej nco ntsoov tias thaum nws thông báo rau ntawm nej lub trình duyệt Pi nej mus khai thác ko na, ces nej muab nyem qhov ko ploj los nej mam li mus qhib los lub hnab nyiaj na yom, tom Pi browser nej mus rau kab qab KYC mus ces yeej laib xwb yom. Vim ntawm peb no muaj ntau ntau tus twb tau KYC ces puav leej mus li ntawd xwb ces yeej tau na. Ces tham ntawd rau peb xwb, muaj tsi peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo na.